Aluukkut, tikilluaritsilu nunat avannarlerni saniligut. Maanngaanniit kialaarsuup ataani Akureyrimit ilassilaarpugut. Aputeqarpallaanngilaq imaluunniit aputeqanngilaq. Aallakaatitassiassatsinni Kalaallit Nunaaliassaagut Qaanaaq tikillugu. Tappavani takornarissat Tysklandimeersut ukiorsiornerat alakkassallutigu. Nuummi sisorarfik takusaqarfigissallutigu kiisalu filmiliornikkut nersornaasiineq. Maanilu Islandimi alakkassavagut Værsgårdimi timersortarfik pullattagaq. Akureyrimillu nunat avannarliit takusassiaataannik takusassiivik nutaaq alakkassavarput. Óhætt er að segja að Oqaatigilluinnarneqarsinnaavoq ullutsinni Akureyri nunat avannarliit illoqarfittut pingaarnerit ilagigaat. Akureyrimi atuarfiit nunanut avannarlernut tunngasunik tulluussagaasut ilinniarneqarsinnaapput. Ilinniarfissuata ilaani paasisassarsiorfeqarpoq. Tassanilu Islandi nunanut avannarlernut atassuteqaataa pilersitaavoq. Tassani nunat avannarliit aallaavigalugit takusassaqarpugut. Arngrímur Jóhannsson, timersortartuunikoq, takusassatta piginnittoraat. Að baki verkefninu. Já, þegar ég kom til Akureyrar eftir að hætta að vinna. Soraarninngorama nunat avannarliit pillugit inooriaasiannut saqqummiisumik Akureyri suuteqarnersoq alakkarpara. Kisianni nassaanngilanga. Takusatuara William Moorep katersugaasivia. Taannalu tikinneqariaannaanani. Ukiorpaaluit kortinik katersinikuuvunga. Umiarsuarmik angalagaangama pissarsiariniartakkannik. Taamaalilluni isumassarsiara taanna aallaaveqarpoq. Takusassiarisalerniarlugit ineerannguamilluunniit. Taava Vigfusip kinguaavi attavigaakka. Taamaasillunilu annertusiartulerluni. Pinngortitaleriffimmeersullu amerliartulerput. Ullumikkut illu una 640 kvadratmeteri atorluarneqarpoq. Takutinneqartut amerlanersai Arngrímurip pigisarai. Aap, amerlanersaat uanga pigaakka, timmissat kivikkat, qallunaatsiaat umiarsuaat, aammalu illu ilanngullugu uanga pigaakka. Aallaqqaataaniit Icelandairip tapersersornikuuaanga. Maannakkulli attuumassuteqanngilaq. Qanoq ilillutit taama amerlatigisunik katersuinikuuit? Katersuiumatuujuit? Naamik, taamaattuunngilanga. Arlaatigut uannut kajungerigamik. Misissuataalerutsigit takusinnaassavat qanoq ataasiakkaat imminnut atassuteqarnersut. Katersuiumatuujunngilanga pissutigalugu pialummik tigusiguma iligukku tammartarpakka. Nunat avannarlernut tunngasunut takusassiivik inissisimalluaqaaq. Takornarissat umiarsuarmiik niugunik naapitassaasa siulliit ilagaat. Piffissami kingullermi aallaqqaataanilumi takornarissat ajornanngivipput. Nuannequtaali 1953-imi uanga allakkanik apuussisartuunikuugama, suliffiga siulleq ilimanartumillu aamma kingulliusoq. Ajunngilluinnarpoq. Pisuttuarujuinnarutta qimerluerujuutigaluta. Sko, þetta er bara víkingaskipið og svo komu skip eins og Áttavæningurinn hérna. Þetta var algengt skip hérna við strendurnar. Aamma qallunaatsiaat umiarsuaat, aanalu Eeriup umiarsuata assinga, unalu piniutaanikuulluni. Uuminnga oqaluttuutilaarsinnaavinga. Hér er dálítið merkilegt. Una immikkuullarissuuvoq. Kalaallit Nunaata sineriaanik asseq. Qaqqat sineriallu titartarsimannginnamikkit takusatik qisummut qiperorlugit sanasimavaat. Aquttuata kaasarfimmiorisimavaa. Kaariarlunilu assamminik sumiissisorsiortarsimalluni tappiitsutut. Tassa Kalaallit Nunaata sineriaata assinga siulleq. Kortið í vasann og þreifað á því. Katersugaasiviunngilaq, takutitassiaapput. Atuarfinnut piukkunnartippakka Islandip oqaluttuarisaaneranut paasissutissanik tunngammata. Qallunaatsiaat kalaallillu atanerannut takussutissat. Ukioq 2600 Kristusip inunngornera sioqqullugu Asiamiut Canadap avannaatigoorlutik uiarnerannut takussutissaqarmata paasisassarsiutitut isigineruakka. Nunat avannarlernut tunngasunut takusassiivik pinngortitamut tunngasunik assigiinngitsorpassuarnik takutitassiaqarpoq. Timmissat 300 sinnerlugit siammartersimapput. Soorlu qeerlutuut assigiinngitsut immikkuullariffeqarput. Atii kiallu kiversimanerai allaqqapput. Timmissat meqquisigut ukiorsiuteqarnersut aasarsiuteqarnersulluunniit takuneqarsinnaallutik. Grófu niður og tjölduðu svo yfir. Það hefur tekið tíma. Tók hann 3 til 4 klukkutíma á hverjum degi. Bara að grafa hestana. Aajuna Kalaallit Nunaata kitaani qimussertut. Filmiliunnikuugaminnga qamullu ilumoortoq allunaalersugaq aana takusassiaraara. Qallunaat qamutit kikialersorlugit misiliisimagaluarput aserortuaannarsimallutillu. Danirnir reyndu að koma með sleða sem þeir skrúfuðu saman og hann brotnaði bara strax. Þessi gefur eftir þegar hann á að gefa eftir. Það er hérna alltaf sem merkilegt að Húnamenn komu með þetta og voru búin að splæsa handan. Kigaallassaataa aamma ilaavoq. Allunaasaq uanga sanaara. Þá settum við þetta bara fram fyrir hérna. Og hendir þessu svona. Hérna undir. Kalaallit Nunaat ukiukkut aputeqartaqaaq, Nuummi sisorarfik sapaammi alakkartilaarpara. Sisorarfik majoortaateqarpoq pingasunik, siulleq Naanneq aappaalu Takisoorujussuaq, pingajuat pikani qulaani suli qummut majuartaat. Tamaani aamma sisoraatinik snowboarderutinillu atortoqarsinnaavoq, kialaarfiusumillu isersimaartarfeqarpoq pisiniarfittalimmik. Viola inuusuttuullunili sisorarfimmi sulisarsimavoq. Inuusuttuullungalu aallartikkuvunga maani kioskimi, taava aamma silamiittarnikuuvunga paarsisoorujoorlunga. Sisoortoq assigiinngitsunik sulialik. Kisianni annertunerpaaq aamma kioskimi. Akana? Kikkulluunniit sisorariartarput. Meeqqaniit utoqqasaannik. Makku. Tassa kikkut unammassakkut aamma unammipput. NS84-ikkut. Inuit sisorariartut, snowboarderiartut, kuabrætteriartut, aneeriartut, sutoriartut. Tassa inuit kikkulluunniit tikilluaqqusaapput. Tamaani Jens Christian Berthelsen Nuummi sisorartartut peqatigiiffianni NS84-imi sungiusaasoq naapippara, qangalu sisorarfik atortalersimanersoq paasiniarlugu. Qanga inuusuttuaraallaratta tassa Qeqertarsuarmiittarpugut illuatungaani ikani. Taava una aamma sisorartarfigisarparput ilaatigooriarluni. Kisianni tassa majuartaatitaariarmat taava annertunerusumik tassa avannaatungaani taasarparput, sisorartarfigilerparput una. Qanga qummukartaratta majuarluta massakkut tassa sukkasoorujussuarmik ingerlasarpugut. Kalaallit Nunaanni ilaqutariit Berthelsenikkut ilisimaneqarluarput timersornerup silarsuaani. Tassa aallutarivagut sangusaarneq, taava ujakkaarneq. Tassa annertunerusumik kisianni uagut sangusaarneq sammivarput. Meeqqatsinni angajullersarput Niviaq tassa taanna ujakkaartartuuvoq. Taava sinneri pingasut sangusaartartuupput. Aamma aallulluartorujussuugaat aamma imaat uagut sungiusaasooriaratta NS84-imi taamaalillutik annertunerusumik sangusaarneq ingerlapparput. Ilaqutariit Berthelsenikkut inuuneranni timersorneq. Initoorujussuuvoq aamma meeqqagut silamiinnaanngitsut aamma illup iluani håndboldertarlutik arsartaramik. Taava aamma panipput angajulleq aamma aapparalu aamma ima futsalimik arsamik aamma sungiusaasarlutillu. Tassa annertoorujussuuvoq taavalu weekendini annertunerusumik. Tassa marlunngorneq tallimanngorneq arfininngorneq sapaat tassa sungiusaasarpugut aamma. Tassa taamaattoq piffissangaatsiaq atortarparput meeqqanut aamma inuusuttuaqqanullu sungiusaalluta. Aamma siuarsaarusunnermik tassunga tungaatigut. Nuummi sisorartartut peqatigiiffiat NS84 unammiuarnerni assigiinngitsuni peqataasarsimapput. Ukioq mannalu Qeqertarsuarmi sangusaarnermik GM-erneq ingerlanneqassaaq. Sangusaartartullu sungiusarlutik aallarteruttorput. Kisianni aamma imaat DM-eriartitsissaqatta Norgemi pisartoq. Hafjellimi. Aamma taanna ilaaffigisussaassaaq aamma taanna piareersimaffigisarput. Aamma nuannarisartorujussuugamik inuusuttuaqqat meeqqallu. Taamatut avammut unammiartorlutik. Aamma qanoq pissassaatigiinnartaramikku, aamma qanoq peroriartornerminni aamma iluaqutigisartorujussuusarpoq, malunnartorujussuusarpoq soorlu DM-eriareersimagaangamik nunani allani unammiartorluni. Aamma sisorartarfissuarneereersimalluni soorlu VM-erfiusimasaq taanna OL-erfiunikuuvoq aamma. Taamaattut tikissimareerlugu taavalu unammiffeereerlugulu sungiusarfigereerlugulu taava uteraangamik soorlu pikkorisseriaannartartut. Nuannertartorujussuuvoq aamma imaat ataatsimoorneq aamma tassani malunnarsisarami imaat imminut ilikkarluarlutik taava unammilluartarlutik pilertarami. Aamma OL-imi ilaasitsisarnikuuvugut. Tassa maannakkut una kingulleq Nuunu Chemnitz Berthelsen massakkut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi ilaalerpoq. Tassa marlunngorpat ornittussaavara isiginnaariarlugu pissanganarpoq taanna. Taava sisamanngorpat storslalommeqqaassooq. Taavalu 18-ianni slalommerluni. Assut pissanganarpoq qanoq angusaqarumaarnersoq. Ulunnguaq Fleischer ilaquttanilu sisorariartut aamma naammattoorpakka. Qaqugukku sisorartarpisi? Sunngiffimmi. Nuannerpoq. Kikkullu sisorartarpisi? Ilaanni nammineq. Nuannerpa? Kikkunuku sisoraqatigiviuk massakkut? Nukaga angajoruna. Angajulleq. Inuusuttuaraallungali sisorartarpunga. Taava meeqqakka uku angajulliit klubbimi sisorartartuni ilaasortaat. Ukua angajulliit meeqqagut siulliullutik maanngartarput. Taava kingorna uagut malinnaasarpugut nukarlerlugu. Unikkallalaartarpugut maani kantinami. Ja, nerulaarluta aamma sisorartarpugut. Nuanneqaaq. Weekend tassa tamaasa maaniittarpugut. Tassa meeraagallarattali, tassa aapparalu imaat sisorarneq ingerlatarigatsigu, taava massakkut taamatut ingerlaterujuinnarparput imaat. Taava allanut meeqqanullu aamma ingerlallugu, tassa taamanersuarli sungiusaarujoortuarpugut. Já, þetta hús, þetta hús. Það vekur sannarlega athygli manns og er Aap, illunnguarmi taanna pissutissaqarluartumik takorannerpoq. Illoq una pitsaalluinnartuuvoq. Maani ukiugaluartumi kialaap iluani sungiusarsinnaasarpugut. Siligittuaannartumi naak silaanerleraluarpat apigaluarpalluunniit. Illoq silaanermik supoorfigitillugu napatinneqarpoq. Marloqiusanik sukarsuaqarpoq. Taakkulu akornisigut supoorfigineqarluni. Tingittoornissaa annilaangagineq ajorpisiuk? Aap, siullermik annilaassutaagaluarpoq, kisianni misilittaganinnitsigut aarlerisarnerput annikillinikuuvoq. Aallaqqaataaniit uisaneraluarpoq illup tingittoornissaa. Kisianni suliatavoq ajoquteqaranilu napalluni. Taava sila pillugu annilaangassutissaqanngivippisi? Ilumut sillimanartarpoq soorlu silarlussamaaraangat qulliit napasut nakkartittarpagut iigaanut attuussaatilersarmata. Aamma anori meterit 20 sekundimut tikittaleraangagu illu matusarparput. Isersimasoqaqqusaanerlu ajorpoq. Tamanna qaqutigooraluarpoq immaqa ukiuunerani ullut tallimat arfinillit missaat. Kisianni ernumavallartorsuuneq ajorpugut soorunalumi. Taamak pisoqariataarnissaa eqqumaffigaarput. Maani inuppalaartorsuuvoq. Ullaamiit unnuk tungaanut atorneqartuarpa? Aap, imannak sungiusarnerit siulliit atuarfiit naammassineraniit aallartittarput. Meeqqat bussinik ingerlanneqartarput nalunaaqutaq ataatsiniit unnukkut aqqarngup tungaanut. Sungiusarnerit assigiinngitsut ingerlasarput. Illoq atorluarneqarpoq ingammik isikkamik arsaattarfittaa ulluinnaat tamaasa ataatsiniit unnukkut aqqarngup tungaanut atorneqartarpoq. Aammattaaq weekendini ullut atorluarneqartarput. Timersoqatigiiffiit Reykjavikimiit sungiusariarsinnaasarput. Taamaasillugu oqaatigisinnaavara illu atorluarneqartorujussuusoq. Velegethumullu allannguutaalluarnikooqaluni. Utoqqasaat tallimanngornikkut minigolfertarput ataatsimuulaarlutik kaffisorlutillu. Taamaasilluni inuit assigiinngitsunik ukiullit aggiasarput. Sapaatip akunneranut ataasiarlutik Old Boysit utoqqasaat amerlalaavissut arsartarput. Inuit tamalaat ukiuilu tamalaat maanga aggiasarput. Qanoq Verlakortimi timersornerup tungaatigut allannguuteqarpa? Suna tamaat allannguuteqarfigaa. Ingammik ukiugaluartumi illup kialaartup iluani qarleraannaalluni isikkamik arsaassinnaalernerput. Aammalu nateqarpoq taamaasilluni eqqarsartartut periarfissaqarlualerput. Una illoq arlaatigut timersortarfinniit nalinginnaasuninngaarnit pitsaanerussuteqarpa? Aap, illup uuma pitsaanerussutigaa ukioq naallugu kialaartuaannarmat. Ukiugaluartumi 18 graadinik kiatsigisarmat ilaanni 15 graadit tikittarpaa. Pitsaaqutigaa kialaartuaannarami tusatsiarparalu sananeqarnera timersortarfinniit allanit akikinnerusoq erseqqissarsinnaanngilarali. Tassa kialaartuaannarnera annermik pitsaaqutigaa. Illit isikkamik arsaattartut siulittaasoraatit, arsarneq aallunneqarnerpaajuva? Isikkamik arsarneq sumiluunniit aallunneqarnerpaajuvoq. Maanilu timersuutit assigiinngitsut aallunneqarlutik. Kisianni tamakkiisumik isigissaanni arsarneq aallunneqarnerpaajuvoq. Meerarpassuit tigugisartarput 141 allatseqqapput. Atuartullu 320-pput. Taamaasilluni meeqqat affangajai isikkamik arsarneq sungiusartarpaat. Taavami nivissat nukappissatulli soqutiginnitsigippat? Aap, nivissat amerlinikooqaat. Massakkulli nivissat 40 missaat isikkamik arsarneq aalluppaat. Ukiut pingasut sisamat matuma siornatigut nivissat marluk pingasut missaat nukappissanut sungiusaqataasarnikuupput. Tamanna allannguuteqarnikooqaaq, maannakkullu nivissat nukarliit tamarmik immikkut holdeqarput. Suna pissutaasoraajuk? Sungiusarfigissaarnerulernerup kinguneraa aamma nunatta aallartittagai ingerlalluaqimmata maligassiuilluarlutik ajutsineqanngillat. Aamma siornat arnat nunatta aallartittagaat maanga pulaarnikuupput oqaloqatigiillutik, atsiorlutik arsaqatigalugillu. Tamanna aamma pisooqataavoq. Hast du etwas Zeit für mich? Singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht grad an mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons. Und dass sowas von sowas kommt. 89-imi tikippoq tamattuukkaminngaanniit. Tassa una Simon Mooqqu Løvstrøm 1971-imi Marius Olsen 12 missaannik ukioqartoq Aasianni naapeqqaarpaa. Takullugu immikkuullarissoq, meeraqarmaninngaanniit anginersuugami. Immaqa taamaariarmat tarrarsorfigalugulu sooq. Tassa ima eqqaamaniartarpara kajortumik annoraaqarluni, koopoqarluni, kummersuaqartoq tassa taamanikkut taama assaqartaratta. Ja, isiginnaartitsiartorlu tassa, Marius Olsen 1980-imi Aarhusimi tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalittut ilinniartuusoq Mooqup naapeqqippaa. Taava tassani tassa inuttut ilikkarpara Mario kollektiveqatigiinnarlugu aallarpoq taanna tuukkamukarluni taavalu aamma malippara oqaannaraanni taamatut taamanikkullu ingerlaqatigiinnikuuvugut sivisoorujussuarmik. Angalasarnikooqaagut aap Mariukkullu. Marius Olsen 1980-ikkunniit isiginnaagassiarpassuarnik peqataasarpoq. Atuarfinni assigiinngitsutigut ilinniartitsisarluni minnerunngitsumillu. Tamatta toqusussaagut. Kalaallit Nunaanni filmiliami Nuummiormi aamma Marius Olsen inuttaavoq. Det kan ikke helbredes. Taamaammallu ukiorpassuarni isiginnaartitsinermik suliaqartarsimasoq arfininngormat Film GL-imiit Marius Olsen nersorneqarpoq. Film GL-iminngaanniit eqqarsaata suliai ataqqikkusullugu, nersorneqarlugu, toqqarparput Mario. Marius Olsen ukiuni kingullerni suliai 2014-imi Amerikamiut filmiliaani ilaasoq takuarput. Hi. Do you have any cars available? Yeah, we have a blue one and a red one. I'll take the red one. Mario ilitsersuillaqqittorujuullunilu, isumassarsiullaqqillunilu, taavalu erinniorlunilu, taalliorlunilu. Tuukka Teaterimi sungiusartut aamma makkua natermisoor. Ukiorpassuarnilu ikinngutaasoq suleqataasorlu misigisimasarpassuartik asserpassuarniittut kisiisa qimerlualaaginnarsinnaavai. Qujasarpunga inummit taamaattumik naapileqarnikuugama. Soorlu oqartunga tarrarsorfigisartorujuugakku. Aamma taassuma immersornikooqimmanga inuttut. Qaagit. Juttualaarta. Sila peqqarniittumik issinnerpaaffiata nalaani taanerpaaffiatalu nalaani takornariat misigisassarsiorlutik januaarip 19-ianni Qaanaamut tikipput. We also wanted to experience Greenland in the winter time. Kalaallit Nunaat ukiuunerani misigerusullugu aamma seqernup nueqqaarnera iluliarsuit arsarnerillu takorusullugit maanngarpugut. Kiisalu Kalaallit Nunaat aasaaneraniit allaanerusumik misigerusullugu ukiukkut takornariarpugut. Qaanaaq upernariartornerani takornariarfigineqarnerpaasarmat issinnerpaaffiata nalaani Qaanaarmiut tikeraartoqarnertik ippigivaat. Takornarialli Kalaallit Nunaat issinnerpaaffiani tikeraarusussimavaat. Yeah, but it's an adventure. It's something new and we haven't Inuunitsinni misigisassarsiorluta angalavugut, uagutsinnut nutaajuvoq, taamaaliornikuunngisaannarpugullu. Aamma Kalaallit Nunaanni inuilaarsuaq misigerusullugu maanngarpugut. Takornariat ilaqutaasa Tysklandimiit ernumalaartarsimapput. They think it's unusual and everyone was telling us that it's Ilisarisimasatta angalanerput nalinginnaanngissoraat, kikkullu tamarmik oqaluttuuppaatigut taartuinnarmukaleratta takusaqarpallaarnavianngitsugut. Ilaquttama silamik nalunaarutit malinnaavigiuarpaat ajunnginnersugullu paasiniartarluta. Sila uagullu ernumagilaarsimagunarpaat. Today we were fishing. Takornariat Tysklandimeersut Air Greenlandip nittartagaa alakkarnerani takusimavaat Qaanaamut timmisartumik apuunneqarsinnaallutik. Taamaammallu Qaanaaq takornariarfigissallugu aalajangiuppaat. We went hiking to the glacier. Pisulluta sermeq iigartartoq takusarparput. Aamma piniartoq ortu ilagalugu sikumut aalisariarpugut. Kiisalu illoqarfik misigisassarsiorfiginiarlugu unnuk kulturisioqataavugut. Yes. Qaanaami unnuisarfiutillip ukiuunerani kaperlaap nalaani takornariaqartarnera aatsaat nalaappaa. Qaqutigoortorujussuupput, aatsaavissuaq tikeraarpugut ukiut kaperlaap nalaani. Upernaakkuunerusarami tikittartut maanga. Unnuisarfiutillip kaperlannerata nalaani siunissami takornariat misigisassarsiortalernissaat neriuuteqarfigaa. Tassami kaperlattarnerat takoqqunaraluaqaaq aamma ulloq unnuartaartaratta maani kaperlaap nalaani. Soqutiginartorujussuugaluarpoq takornarianik tamaanga takornariassallugu. Tamaangalu nunat avannarliit sanileriit pillugit aallakaatitassiaatigut killeqarallarput. Qujavugullu Kalaallit Nunaanniit ilanngutassiisunut. Sapaatip akunneri marluk qaangiuppata takoqqissaagut. Apummik maanga nassiussilaarsinnaavisi?